Gani Salfitri dari tingkat 1B mahasiswi Akademi Keperawatan Dharma Wacana Mito. Di sini saya akan memperagakan bagaimana cara etika batuk yang benar dan 6 langkah cuci tangan. Yang pertama yaitu etika batuk. Tahukah kalian, jika kita batuk atau bersin, kita dapat mengeluarkan partikel-partikel virus dan bakteri, sehingga kita dapat berpotensi untuk menularkan penyakit ke lingkungan sekitar kita. Oleh karena itu, batuk dan bersin itu ada etikanya. Yang pertama, jika kita ingin batuk atau bersin, ambillah tisu untuk menutupi mulut dan hidung kita supaya virus atau bakteri tidak menyebar ke lingkungan sekitar kita. Jika tidak ada tisu, kalian bisa menggunakan lengan siku bagian dalam seperti ini. Jika batuk atau bersin berkelanjutan, kita dapat menggunakan masker. Gunakan masker yang baik dan benar ya, yaitu dengan menutupi dengan sempurna bagian mulut dan hidung. Setelah digunakan, kita harus membuang tisu dan masker ke tempat sampah. Lalu lanjutkan dengan mencuci tangan di bawah air mengalir, atau kita juga bisa menggunakan cairan berbasis alkohol. Jadi, sekarang sudah ingat ya, jika batuk atau bersin ada etikanya. Baik, di sini saya akan mempraktekkan bagaimana cara 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar. Mari kita bernyanyi bersama-sama. Mari kita cuci tangan, 6 langkah berurutan. Basahi dulu dengan air, beri sabun baru mulai. Gosok kedua telapak tangan, gosok punggung tangan kiri, gosok punggung tangan kanan, juga telapak dan selai jari. Dua tangan kuncikan, ibu jari kiri gosok memutar, ibu jari kanan gosok memutar, ujung jari putarkan, jari kanan jari kiri, gelas air mengalir, keringkan dengan sempurna. Bersih kedua tanganku. Itulah penjelasan tentang 6 langkah cuci tangan dan etika batuk yang baik dan benar. Lakukanlah dengan baik untuk hidup lebih sehat dan bebas infeksi. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.